Yuav yeej tsheej thawj na, tsis yuav nyuj cab, tsis yuav nyuj kaus, tsis yuav ntuj duab, tsis yuav ntuj hlau na. Hnub no luag muab nyiaj txiag xyab ntawv tuaj mus them, tuaj muag kev txhaum txheej ntag. Hnub no kom tag teb tag lus, hnub no tag plaub tag ntug, noj nyog kaj hais nyog hu, noj nyog kaj hais nyog tau, noj nyog kaj hais nyog zoo. Hu neej mas los ntxwv, hu dab los ntxi, hu neej ywb hais dab dab yuav ntag. Ib yam peb los thawb toom thawb pem ntoo, ib yam los thawb khab lauj thawb pem nkaus, laij peb los coj los nkaus, ib yam peb los qhov los qab los thawb los pem. Ua li lawm tsis ntshai tej no tsis hlob tsis yau noj nyog kaj tus tau na. Tej xeeb leej nkauj hu xais mas hu kom kaj, hu lus hu kom huv na. Hu neej ua luag ntxwv, hu dab luag ntxhi, hu neej tsis ua chawj, hu dab tsis ua chim na. Hu neej kom tas xaiv, hu dab kom tas lus, tas plaub tas ntug, tas nas tas xau, tas ntej kom tsis rhuav xaiv rhuav lus rhuav plaub rhuav ntug. Tom nej na, phooj ywg kwv tij luag, cuaj pov no pom phooj ywg na. Nej sawv tsees nraum toj nyob nraum ntsa na, nej yuav tuaj ntsia, nej yuav tuaj rho mob rho ntsaj na, rho toj rho taug, rho toj rho taug, rho dab ntub tus npau suav dub, rho dab hmo tus npau suav doog na, rho cov me vij liab kam siv liab ntoo, rho vaj hmab vaj ncau lus ntoj lus taug lus cib lus nphau na, rho tuab ntsuag tuab npua suab dab nyiam na, tso tuaj tav vij yim tsav tswv na, tuaj tav dab yim tsav npog mus kom tag nrho. Twb vaj tsev xeem Nkauj nyob tsev no, koj nyob ntsiab li dej huv li txhuv, kom nyob kaim nyob khiab ntag, tsis rhuav xaiv tsis rhuav plaub rhuav ntug, tsis rhuav chawj rhuav tsis rhuav nuj rhuav nqis na. Hnub no hu neej mas luag ntxwv, hu dab luag ntxhi, hu neej ib hais dab dab yuav, tsis ntshai phooj ywg kwv tij luag. Nyob nraum toj sawv tsis zog, nyob nraum ntsa sawv tsis ntsees, sawv tsees seb. Npaj nej yuav kom nyiaj tsob npab, npaj nej tes yuav qaws kub, yog ntsees nkaus nej sev, yuav nce nej kab txhawb nej mus nej tsev, nce nej kab mus nej kev na, phooj ywg kwv tij luag cuaj pov no pom phooj ywg na. Tim tswv, peb tim tswv chaw mas xeeb dej xeeb av, xeeb roob xeeb hav, xeeb zeb xeeb cav, xeeb roob xeeb ntoo mas, xeeb nab xeeb qav, xeeb tsiaj xeeb txhuv, nej cuaj pov no pom phooj ywg na. Hnub no luag tsev xeem Nkauj Ntsuab luag tsev no tau piv nej tuam xyuab lub yeem txheej, piv tau tsis nrog pauj. Piv nej tav nej lus, piv nej nuj nej nqi, piv tau tsis nrog pauj nuj, piv nuj tsis nrog pauj nuj, piv nqi tsis nrog pauj nqi. Hnub no lawm nej thiaj ntaus txuj ntaus ci los poob txog hnub no ua mob ua ntiag no, ua suav dub los txog luag sawv tsis tau yuav tsis nyog na. Yog li hnub no luag thiaj thov txog tus tab koob tswv yim na, qab tes muaj nkauj neeb tsis yog nkauj nyias vaj, tsis yog nkauj nyias tsev, tsis yog nkauj nyias kev nrog nyias cai, nkauj xaiv nrog lus nkauj plaub nrog ntug tsis yog na. Hnub no kuv nkauj tuaj yog nkauj siab tiag nrog siab tug, nkauj neeb mus nrog yaig, hnub no tuaj yog yawm xob leej tub hlob, nkauj siab dawb yawm nkauj ntaub hais rau nej paub na. Hnub no kuv nkauj tswv yim tuaj txog yog yawm xob yawm nyoog leej tub ntxawg nkauj siab hauv lub nrooj ntawd, hu hais rau nej paub no yog lub nkaub hais lub no na lawm na ua li na. Hnub no yuav lus hnub no no hu ntaj tsis ntshai. Qhib nej hnab yuav qaws nyiaj, nej hmab, qhib nej sev yuav qaws kub ntsaws nej qes ua li tsis ntshai. Yuav tshawb nej mus vaj qaws nej kub, tau nyiaj tau txiaj rov mus tsev tsis ntshai. Hnub no luag nco fiv yuav nco pauj nco tiv nco xa hnub no. Fiv hnub ces hnub no kuv tab koob tswv yim tuaj pauj luag hnub no, fiv nqi tuaj mus pauj luag nqi na, hnub no luag ntiav txog kuv tab koob tswv yim. Ib tug ib lag nyiaj tuaj ntawm npab ib lag hnub no tsis hnub tuaj ntawm tes kuv nce ntawm tuaj rau nej kab sawv tsees poob hav nej kev na. Tsis nyob tsis lam tuaj lawm. Noj ntuj qa na mas khiav ntuj ke na, ywb ntuj hu mloog ntuj nthe na, hais li no phooj ywg kwv tij luag. Ua li npaj nej hnab ntsaws nej nyiaj rov mus vaj, npaj nej sev ntsaws nej kub rov mus tsev na mog. Nkauj Nyiaj nej los mus no, coj los ua hauv roob, Nkauj Kub nej mus ncoo, ua li los tsoom ywg wb tsis dua. Tsis los yam ceeb muaj no pheej, yam cov tus cov lus meem tom yam ceeb, yam cov yam cov ceeb. Yam cov tes tug thaum mas yeej cov tes ho. Ciaj txiag xyab ntawd tuaj lawm. Cov nkaus rau nej phooj ywg kwv tij luag, hnub no Nyiaj Kub nrog lo lub hauv toj, es lub tes rau nej mus noj na, Nyiaj Kub nrog lo lub hauv toj, es lub tes rau nej mus yoo na. Hnub no peb tseem muaj ncuab kom tag xaiv tag lus tag plaub tag ntug na. Tom ntej tsis yuav leej twg na. Tom ntej tsis yuav ntsuj duab tsis yuav ntsuj tsis, tsis yuav luag ntsuj niam ntsuj txiv, tsis yuav ntsuj tsis yuav ntsuj na. Hnub no kom kaj, hnub no kom huv, tsis yuav qhov ntsuj qhov uas lub tais na. Yuav qhov lub ntsuj ntsuj tsis ntsuj tsis ntsuj duab ntsuj plig teeb meej teeb ntxwv cov tseem ntsuj. Los txhij daim phav kuj cov tseem ntsuab qhov los kom tuaj daim phav muag tsis ntshai. Tej no noj nyog kaj tseem nyog tau tsis ntshai kuj yog kuv luag. Nyiaj Kub coj nej npab ces hnub no Nyiaj Yim yuav txhawb nej tseem nej tsov tib qab na. Nyiaj Txiag coj nej tes ces Nyiaj Yim yuav txhawb nej tsov mus nej vaj mus nej tsev na. Nej tsov ces tsau mob tsau yaj na, tsau xaiv tsau lus tsau plaub tsau ntug tsau toj tsau taug tsau koj tsau tsaus, tsau vij dab vij npog vij mob vij nkeeg, tsau kawg tsau ntsuas vaj hmab vaj hlua, lus toj lus thaus vaj hmab vaj ntau lus tib lus nkhaus, zaum no tsau lawm kom tas tas xaiv tas lus tas plaub tas ntug, tas hnub tas nqi tas chaw tas tsim, hnub no kom luag me ntsuj niam kom luag ntxwb ntsuj tsis luag ntxhi, ntsuj tsis ntsuj ci los nyob hauv swb si, tom ntej tsis pub txiab xeeb, tom qab tsis pub txiab laj, tom qab tsis pam mob, tom qab tsis pam ntsaj, tom qab kom tus ntej kom huv lawm. Hais li no nej noj phooj ywg kwv luag. tuag, mob mas lawv tuag. Txiav li zog, tuaj tso sab mob yim tso sab ntsaj, tuaj tso sab dab yim tso sab nplog mas lawv tag nrho. Txiav zog tsov lawm. Hnub no neeg tsis tso kab dab tsis tso kev lawm, hnub no ntsuj duab ces tawm tsov vaj ntug twg tawm tsov mus tsev tsis ntshai. Luag mi lab ntsuj niam lab tawg ntsuj txiv lab ntsuj lawm tub mus ntsuj nyiab ntsuj tub lab ntsuj ci lab ntsuj ntsuj lab ntsuj txiv, cov tsev ntsuj dab lab tuaj lab ntsuj tus, cov tsev ntsuj lab ntsuj tus, muaj ntsuj txaj ntsuj niam ntsuj tawg ntsuj txiv txaj lab txiv txawm tawg, txaj ntsuj lab txaj txawm rau chaw, txaj ntsuj cub txawm rau txawm lab nraim los txhob. Los luag ntsuj duab los sab rau qhav kuj xwm qhav muag xav txij xav ntsuj xav txaj xav chaw xav cub xav nyab, xav cub xav tawg xav niam txiv ncej kab xav niam txiv ncej qhua, rub niam txiv ncej dab los qhov tsa niam txiv ncej qhua los qhua, rub niam txiv ncej dab los saib tsa niam txiv ncej qhua los xyuas. Muaj ntsuj duab los rau qhav kuj zais nkaus duab nrab niam txiv ncej dab ncej qhua tsa ntaj nkaus ntsuj ntsuj nkaus ntaj ntaj liab nkaus mus liab pais thaiv nkaus tuaj paub sab. Neeg tsis tso lwm dab tsis mloog. Muaj ntsuj duab ntsuj plig ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj kiv o txiv o muag los tuam los lwm los xab los xwm tso tsis tso tseem ntsuj. Zais nkaus qhav kuj cob nkaus niam txiv xwm kab ncej dab ncej qhua nej coj mus tsom kab tsom kws kaus nrog nruab nrog. Ntaj dab ntaj qhua ntaj nkaus ntsuj ntsuj nkaus ntaj ntaj liab nkaus mus liab pais thaiv nkaus tuaj plaub tog. Dab txeej pem tuaj kom tau tsis ntuj, dab qus pem teb kom tau tsis nyog. Ua li lub txiav xeeb niam leej nkauj, tom li ces muaj li ces li tiav tag nrho, mus los tiav tag nrho. Qw ntsuj rov li dawb, qw hauv rov li nrog ntsuj kam mus hauv huv. Zoo tiag los tsis ntshai lawm, hnub no muaj hnub them hnub muaj nqi ces them nqi lawm. Ntsuj duab qw los txhij ntsuj plig qw los txhua lauj, zaum no ntsuj qw sab qhav kuj hloov qw sab qhav npua. Niam txiv ncej dab mas qhov ncej qhua puag lawm tiag lauj, hnub no ntsuj kaj hloov npua tsis ntshai lawm. Hnub no luag yuav nyiaj yuav txiaj ces luag tsis yuav ntsuj yuav plig lawm lauj. Luag yuav sab yuav ntawv, phaj sab lwm sim ne luag yuav tso ntsuj duab ntsuj plig tim plawv los lawm tag nrho. Ntsuj duab ntim plawv, ntsuj duab ntim plawv, ntsuj duab ntsuj plig nkag nyo los lawm tag nrho. Ntsuj duab ntsuj laus tim plawv, ntsuj duab ntsuj laus nkag plawv los lawm tag nrho lauj. Hnub no muab ntsuj qw los lawm sib zog, luag qw lawm sib zog, ntsuj qw tag nrho luag qw tag nrho. Ntsuj xab rau qhav kuj xaws qhav npua xab niam xaws txiv xab txaj xaws chaw xab txij xaws nkaws, xab rau tsuj xaws rau tawg, cob nkaus niam txiv ncej dab pab niam txiv ncej dab tsom kab, cob nkaus niam txiv ncej qhua, niam txiv ncej qhua tsom kws yog qhov hwm qhov yawm qhov mij qhov cua. Hnub no coj no lawv tso dawb, ncej sib tsa hluav nqua tiag lauj. Niam txiv ncej dab, hnub no tsis txhawb nej nyob dawb tsa nej nyob zoo na, txhawb nej kav vaj kav zoo, tsa nej kav niam kav txiv kav cuab kav yig kav tub kav kiv kav tom kaj tom huv le. Nej saib, ib xyoos tub zeeg ncig lees niam muaj qaib los teev txiv muaj qe los tiam muaj xyab muaj ntawv muaj li muaj cawv, phaj sab lwm sim los tiam nrho ntsis los tuaj hauv toj rau nej noj noj tsis coos tsis nqi. Hnub no los saib niam lub teej cuab kav niam lub teej ncig na. Saib ntsuj duab kom kaj ntsuj plig kom npua lawm, tso ntsuj teej qab tis pua. Tsis muab nyuj nyuj cab muag noj muag tsis tau na, tsis muab nyuj kaus muag muag tsis nyob. Tsis qhib rooj rau cua qhib huv rau nas, cua txeem vaj ces muaj mob muaj nkeeg muaj ploj muaj tuag, nag hlub ces kwv tau kev nyuaj siab ntxhov plawv na mas. Qab vaj ces txhiaj kaj, qab loo ces txhiaj zoo na. Kwv tau lub qhov nej tub rau uas qhov nej nyuam kua tooj qhov vaj kaus hluas qhov nej loog, txawm laj pab tooj pab pej pab tshij pab muag tsom kab tsom kws qhov hwm qhov yawm qhov cua, mus saib mus xyuas mus qhov mus puag. Hais li no niam txiv ncej dab cov ncej qhua, ib hnub sawv los saib nej niam nej txiv nej tub nej kiv lawm peb zaug lub ntuj thiaj mam tsaus na. Ib hmo sawv los saib nej niam nej txiv nej tub nej kiv, saib nej cuab nej yig lawm peb rov, lub teb li mam kaj ntuj li mam huv na no. Lub vaj thiaj tsis txiaj xeeb tsev thiaj tsis txiaj lam na. Hais li no nej niam txiv ncej dab ncej qhua, kom ntau nej paub tshaj to los li no rau nej no, tiam sis li no tseg rau nej na. Zov vaj zov tsev zov niam zov txiv zov tub zov kiv zov cuab zov yig, lub teej cuab kom kaj teej yig kom nquag, niam muaj noj txiv muaj haus, tau noj hlob xwb qaij diav haus xwb qaij khob. Hais li no niam txiv ncej dab ncej qhua nej saib nej xyuas. Hnub no tuaj tav vij yim tav swb, tuaj xav xav yim tav luag, tuaj tav plaub yim tav ntug, hnub no tuaj muab hais lawm kaj, hnub no muab daws lawm huv. Kab ntsuj qw los txhij, kev hluav qw los txhua, hnub no ntsuj duab qhov nej saib, hluav nkaj qhav npua nej xyuas. Hais li no niam txiv ncej dab ncej qhua, hnub no tuaj txiv tsis tsheej tseeb tsawm tuaj lawm nplej yuav rais peb, tseeb tuaj lawm ntxov yuav rais rov, hais mus li tag nrho. Hais li no nej tuaj muaj ntaub rov muaj ntawv, tuaj vam nej qhib rau vam nej kaw, tuaj rooj txhais yuav mus rooj txuas, tuaj nruab huab yuav rov nruab cua. Nej saib nej xyuas na, hnub no tuaj txiv yim os yuav muab nej lub vaj phoob los nej kom tuaj ntev, ciaj zeb rau nej saib, tuaj txiv yim kuv muab nej yuav muab nej lub tsev xov kom tuaj nrua ciaj txuas rau nej kab nej kws, nej saib nej xyuas lub vaj thiaj kaj tsev thiaj nquag tsis txhob mob na. Hmoob Looj Tauj yeej tsis ua ntaj, Khais Nkaum Ntsa Kab Dab Tuv Tsev. Twb siab tsis ncaj los tuv vaj mas ntaj, tus plawv tsis ntseeg los tuv loog ces mas mus. Cuaj daim ntais tooj txhais ntas rooj yim daim ntas laug cim cia ntawm ntsa na, tuaj tau kev los dab tuaj tsis tau kev nkag. Neeg tuaj nug hais tias caiv, dab tuaj nug hais tias cim na, vaj caiv tag lub tsev cim los tag nrho, vaj caiv los twb cim qhov qo lawm. Cim nrog rau ntawm rooj caiv nkaus rau ntsa, nkaus rau yim txoj cuaj txoj kab, dab ntau ntau xya rau yim txoj kev, tom ntej tsis puv vaj tom qab los tsis puv tsev. Koj hoob vaj nraug hoob loog muab txwj vaj tsev xeem lauj lub vaj hoob los nws tuaj neb mus ciaj zeb dab txeej. Koj hoob vaj nraug hoob loog muab txwj vaj tsev xeem lauj lub tsev hoob los nws ciaj ntua mus ciaj tua, koj muab rau zaj pem ntuj tau tsis cuag. Vaj ka los ua tiag lauj. Hnub no Tooj Siv Yim tuaj le nej dej nej num lawm nej yuav txais teb thiab mog. Hnub no tag Tooj Siv Yim kuv tuaj le nej dej nej num lawm tag nrho yuav fij xwb ntshai tsov. Tuaj muaj ntaub tsov muaj ntawv tuaj vam nej tib tsov vam nej kaw na. Tooj Siv Yim peb dhau li txawv kawg nej rooj qhov kawg. Rooj Siv Yis peb pawg neej txhob muaj dhau li hlo rau nej rooj khov kho nawb mog. Saib niam saib txiv saib tub saib kiv, kav cuab kav yig kav niam kav txiv, tom ntej tsis sib rooj tua qib tug tau mas kav vaj kav zoo kav zoo peb thiaj kaj nawb mog. Kev dab txeem rov lawm tag nrho, quav dab qus rov lawm tag nrho. Kev dab txeem lawm tag nrho. Muaj tsawg txij li hauv thaj xib, muaj tsawg laim plaws tsawv hauv thaj ntawd li los txhua. paj kuv niam tsis nce cab nej noj, ua hmoov nej haus, noj paj kav vaj haus hmoov kav loo. Niam txiv nce cab ntxiag quas tuam tsoob laj lwm tsoob tsuab nkauj ko nrog kav cuab hauv luj feeb tuam meej khaw lwm meej khaw tuam txiaj meej lwm meej txiaj meej hauv luj peeb. Nej txhob tu siab tu xaus na mog, nej niam qab tes muaj ntaub neeb, nej txiv qaum tes muaj ntxhais yawg cawm yaj ceeb. Tag hnub mus cawm xeeb tag hmo cawm lam na mog, mus cawm niam kho txiv cawm tw kho tij, cawm neej kho tsav cawm teb kho chaw. Mus cawm tom ntej kag nej zov vaj zov tom qab zov huv na mog, mus cawm neej kho tsav los txog vaj txog tsev. Tau nyiaj tau txiaj na mog, tom ntej pub nej noj, tom qab pub nej haus, tom ntej pub nej yoj, tom qab pub nej yoog. Nej kav vaj kav kaj kav loog kav zoo na mog, hais li no rau nej paub txhob saub txhob seev, niam txiv nce dab nce quas, pab neeg pab ntuas yog tsav, mus cawm neej kho tsav, cawm teb kho chaw, lawv thiaj lawm mus tas hnub lawv thiaj li mus tas hmo ne mog. Hais li no kuv niam txiv nce dab nej txhob saub txhob seev, kav vaj kaj kav loog zoo na mog, mus cawm tom ntej kag nej zov vaj zov huv los txog vaj txog tsev tau nyiaj tau txiaj, pub nej yoj nej yoog, pub nej noj nej haus, pub nej soj pub nej siv, hais li na. Hnub no mas kab ntsuj kaw txij kev plig kaw los txhua lawm, yuav tsa ncej sib tsa muag nqua lawm mas sawv daws. Kab ntsuj kaw txij kev plig kaw los txhua hnub no cia tsa ncej sib tsa muag nqua. Muab txwm vas lawm tsev xeem los ncuaj kab ntsuj zais nkaus khav kuj kev plig zais nkaus khav nquag, dab txeej kom roj tsis ntuj lam tseej pem tsuj kom tau tsis cuag. Tsa ncej sib tsa muag nqua tsis ntshai, kab nyuag hub tseev tau. Yaj thaiv yaj yeeb thaiv yeeb thaiv meej tawm plaws yaj ceeb tsis ntshai los. Tsis los poob zeej poob muag thawv hnub npoj quas, hnub no cawm xeeb cawm lam cawm yaj ceeb. Cawm neej kho tsav tsev xeem Looj Ncuab nqis los txog seem nyiaj seem txiaj na. Txij cov no rau poob zeej poob muag thawv hnub thawj qhuav, nom neeb tub txwv zeej neeb nom tub txwv txoob yus vaj xib hwb yus vaj koj xwb xyooj los xib hwb. Sawv daws los yog cov nyiaj no, cov nyiaj no txhawb dag rau zog txhawb yeej koob yeej huam hwj chim meej mom. Hnub no mus cawm neej kho tsav nqis los txog seem nyiaj seem txiaj. Poob zeej poob muag thawv hnub thawj qhuav, nom neeb tub txwv zeej neeb nom tub txwv txoob, neeb niam neeb txiv neeb pog neeb yawg neeb txiv neeb nkawg neeb tub neeb ki neeb vim neeb caum neeb kwv neeb tij neeb tub neeb ki, sawv daws yog nyiaj yog txiaj txhawb nej dag rau nej zog hwj chim meej mom. Peb kho nyiaj nrag cia kaj ntiag ntug cia huv, txwv kho nyob txwv zoo, txwv kho txwv ntog moo, txwv kho txwv leej, txwv kho txwv muaj koob meej, txwv kho kom txwv muaj yeej, luag txiav luag ntxi luag qos luag qi.